Hello guys, apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh moi la mota la jaga te moi he mukbang banabo koina ase. Tai pra, tai bi hodai tai khai thaka sai thakina apni khan bi tai la face sai na alchi lagi thakibo. Etu pra aji toh moi ke banai dibi koi ase. Etu pra thik ase, aji toh moi hoile bi banai dibo koina etu khan banaise moi toh. Aji toh sabji toh etu smoke pork, local smoke pork didi pra Nagaland pra anise. Etu alu la te aro etu tomato khan enika halina, khoni khan halina banaise. Aro etu bhindi boil aro cucumber katina ase. Etu khabo karne aji toh banai na ase. Toh nakha age te olop short pra pharna kuri dibo de. Cho, kha ase de. Ete Delhi la mangso khai thakina Nagaland la ajo suna kha pa nishina ase. Sabji tu eman taste ase hoile bi jhal ase sabji. Moi la favorite cucumber. Tel hoile bi sukai dia la howa na, eman taste ase. Eman bhal para khai ase. Eman taste. Tai ke ahibi khabo, ekla te khabo koise, tai namane, aji toh tai bhat nakhabo koise, toh tai hi loss ase. Sabji bi eman bhal thakise. Taste para thik khai dise de aji toh. Last. Thik ase toh, eman mitha para khai dise toh. Morom para apni khan ke request kuri ase, moi jun la video khan, moi jun la channel bi support kuri thakibi, aro kiman jun notun sai ase, morom para like, share, subscribe kuri dibi, aro comment bi kuri dibi de, aro bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase de. Cho, bye bye.